Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaaqutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Takuarsi tallimanngorneq. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput maanga apuussimalerpoq. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput annerusumik sammisussaavarput, ilissilu inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu peqataasinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni videonik qujanartunik takusaqartassaagut. Aallakaatitsinerlu naammassinialeriarutsigu aqqusaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, tamassi isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnuk mannalu aqqusaartussarput Nuummut tikinnikuummat tikilluaqqunnariarutsigu. Aasianninngaanniit Aasiammioq tikilluaqqusiuk Arne Sandgreen Reimer. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Arne, tamassa Nuummullu tikilluarit. Qujanarujussuaq. Tassa illit Aasiammiuuvutit. Ilaqutannguaqarputillu asalluinnakkannik. Naatsukullammik aallarniutigalugu imminut ilisaritilaassaguit qanoq ilisaritikkusuppit? Naatsumik imminut ilisaritissigama Arne, ataataq, ueq, peqatigiiffilerisoq, T41, timersornermut nuannarisalik Aasiammioq. Aasiammioq. Suu. Arnemut inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqavoq. Aallakaatitsinitsinni taakkua sammiumaarpagut, peqataalluarisi. Arne, aallakaatitsinitsinni meeraanerit eqqartulaarlugu tassa illit kinaanersutit sammilaartussaavarput. Taava kisianni aamma inuusuttuusimanerit, taavalu inuttut ineriartornerit eqqartulaarumaarparput. Soorunalimi aamma timersoqatigiiffik Tupilak 1941, tassa T41 avaqqussinnaajunannginnatsigu aamma tamanna pilaarumaarparput. Soorlumi aamma immaqa sukisaarsaarnissamut aamma sukasaataasinnaasoq, aa? Ilimanarsinnaavoq tassa immaqa sungiusakkakka eqqaallaata. Tassa. Ilimanaq. Qilanaartuutigilereersinnaavarput tamanna. Aa. Arne, januaarip ulluisa aappaani tassa 1981-imi inunngorsimavutit. Inunngorninniit eqqaamasitit siulliit suuppat? Eqqaamavara, eqqaamasamma siulliit ilagivaat, illortaaqarama 1982-imi inunngortoq. Taava uangalu 80-inik atuarnikuullunga. Tassa imaappoq ukiut marlunnik nikingaasalluta. Taava første klassiullunga taanna suli meeqqerivimmiittoq. Taava meeqqanut aasarnikuugakku første klassiullunga. Taavalu taamani pualasoorujuullunga, inequnngitsorujussuartarlunga, uanga paasisinnaanngisara, isumaqarlunga angisuujullunga, illortaaraangiga uannut ukiumi ataatsimi nukarleq. Taanna eqqaamasamma siullerpaat ilagivaat. Assi una takusassarput massakkut nuiseriarutsigu. Tassa ilissi qatanngutigiit pingasuuvusi. Una asseq takusarput qanoruna oqaluttuassartalik? Tassa taanna pingasuuvugut, pingasuunikuuvugut, taava angajullersarput toqunikuuvoq. Massakkut aleqangalu uumavugut. Tassa una oqaluttuassartaarpoq juullisiooraangatta, ukiortaarsioraangatta, susoqaraangat, paarlakaajalta pulaartaratta, ajaakkutsinnut uanga miinaartarpara. Napparsimmavillugu taanna. Taavalu uatsinniittarluta, una asseq nuannarigalugu una assiutikittunga taamaattunik nassaarisanni. Nassaarisanni taanna ilanngukkusunikuuara qatanngutigiittuuvugut atasorujuugatta aamma. Takuat, imaallaat takulaarpagut aamma qatanngutitit. Asseq siulleq takutitarput immaqa takoqqilaariartigu, uanga nuannarilluinnarpara tassa januaarip ulluisa aappaani inunngorsimagavit 1981-imi. Taamaattumik januaarersuugaluartoq suli juullisiorpasippusi uani assimi. Tassa immaqaana napparsimmavimmik angerlarama immaqa anaanama assilisarisimassavaa, ataatama paarigaanga. Taava saninni angajora, aleqangalu. Orpeqarpoq suli, immaqaana kunngi pingasuniluunniit assilitissimasoq. Aap. Tassa juullerpalaannguamik inunngorsimavutit. Suu. Imaattoq. Meeraagallaratta tamatta immaqa takorloortarparput. Uanga qatserisartunngorusuppunga, ilai politiinngorusuttut, ilai allarluinnarnik. Meeraagallaratta illit sunngorusuttarnikuuit? Angalaarneq nuannarisorujuugakku. Taava eqqarsartarnikuuvunga immaqa piniarneq aalisarneq. Kisianni suliffimmi eqqarsaatigalugu ilaquttami ila aamma politiiunikuugami politiinngorusuttarnikuuvunga imaluunniit motorilerinermut tunngasoq. Kisianni aalajangiussimavinnagu sunngorusunnerlunga. Piffissap ingerlanerani assigiinngitsorpassuarnik eqqarsaateqartarnikuuvunga inuusuttuaranngoriartorninni. Kisianni inissivinnagu, aatsaanuna kingusissorujorujukku meeqqat atuarfiat naammassereerlugu, GU naammassereerlugu takkukkiartuaartoq. Meeraanerput eqqaagaangatsigu assigiinngitsorpassuarnik takkuttuartarpoq. Kisianni aalajangersimasoq immaqa takkuttuaannartarpoq tassa immaqa puiukkiussimasagut atuartuunitsinni peroriartornitsinni, tassami ila atuartuunerput imartorujussuuvoq inuunitsinni aamma immaqa imartunerpaat ilarivaat peroriartornitsinni. Meeraagallaratta illit atuarfimmi arlaannik puiukkiussaqarnikuuit pisimasumik? Suu, atuaqatigiit uagut atasorujorujuuvugut. Aamma ateqarpunga Arne. Taava Arnelu aamma kammagiissuarpugut. Aammalumi atuaqatigiit uku allat, kammeqarfimmiut, atasorujorujussuunikuuvugut puiugunaattorujummik. Kisianni puiugunaattorsinnikuuara arsartaratta taamanikkulli. Uagut nukappiarartatuaalluta marluulluta ilaanni arneqatigalu arsaalluta niviarsiaraqqanik ilalerluta, angajullerni ajugaagaat nuannaarsuartarnikuuvugut. Aap. Taanna puiugunaattorujussuuvoq. Kisianni aamma puiugunaattut ilagivaat atuaqatigiiulluta, årgangit taakkua eqqaamanngilara qassit klassiulluta. Kujataanut savaatilimmut, Tasiusamut leirskouleratta. Assa, taqqavungaraal. Taqqavungarujorujussuuvoq. Taanna aamma puiunaattorujorujuuvoq. Immaqa aamma aqqutaa ilaa puiunaattorujuuvoq. Anorersuup ilaani ingerlaarfigigatsigu diskounngikkunik kunuunnguaq eqqaamanngilara immaqa disko. Aap. Sooruna Tasiusamut tammaarsimaariartusi? Eqqaamavinngilara qanorpiaq suna peqqutin kisianni M-niueqarnikuulluta savaatillit takorlooruminaatsittorujuugatsigit aamma. Ila avannaamiullugu qimussertut. Taava uatsinnut takorlooruminaalluni Kujataani savaatillit. Taanna aammaluunniit taamani atualeqqammilluta aggustimi septembarimi aallartilaartoq. Ungooriniartoq sunaaffa savarniarniartoq. Tassa puiunaannerpaavoq aamma savarniaratta Tasiusami Qassiarsummut. Aap. Pisulluta. Ilai hiisterput. Assorujussuaq taanna avannaamiulluni tupinnarpoq. Taamaassimassaaq. Soorlu aamma taqqavanermiut, ja, savaateqarfimmiut allallu malunnartarpoq, qaqutikkuugaluartoq kisianni kalaallit qimmii qimuttut aqqusaallatsiaraangamik immaqa angallannikkut Narsarsuarmulluunniit. Aamma takugaangamik meeqqat ersigisarunarpaat immaqa soorlu amaqqunik takullutik. Suu, illarnartortaarpoq aamma immaqa atia taanngikkaluarlugu, Narsarsuarmuugunarpoq tikilerluta atuaqaterput ilaa oqarami: Aa, savarsua, savarsua. Sunaaffa tankersua. Tassami. Taanna eqqaariarakku. Aqqutaani illarnartulerujuuvoq aamma kinguaquiarluni. Una asseq nuisipparput. Uanga assut alutorivara. Qanoruna taanna oqaluttuassartalik? Meeraallunga assinga taava aappara nuliara asseq. Unaana oqaluttuassartaa aamma ilanngukkiga meerartaariarnikuugatta. Ernitta atuagaanni meeraalluta assit ikkunnikuugatsigit. Taanna nuannaralugu aamma ilannguppoq. Marluulluta peqareerpugut ukiut ataasinngaassuaq nikingalluta uanga januaarip aappaani taava aappara decembarip 29-ani. Taava ukioq kaajallangajallugu. Ulluni pingasuni nikingavusi kisianni peqareerlusi qanoq ukiut ataasinngaassuaq kisianni. Sisamat. Aap, aap, aap. Taava kisianni aamma nuannersorujuk una januaarip ulluisa aappaat. Kisianni inuerinngilat. Inupparpassuit aamma ulloq taanna inuussuttarput. Kisianni ilinnut aamma qanittorujussuaq ulloq taanna inunngornikuuvoq. Tassa meeraq siulleq, meerarput siulleq ernerput nallioqatigivara. Ukiup toqqami ernisulerpoq ullaassakkut. Aatsaat januaarip aappaani inunngorpoq. Tassa unnuaqeqqariartuaarpoq, ilimattakkiartuaarpoq. Tassa tunissut annerpaanikuuvoq uanga nalliunninni. Aap. Ja. Taamaassimassaaq. 21-liigavit ernertaarputit. Suu. Taali. Arne eqqartugassaqaaluppugut. Taamaalillutit meeraanerit iserfigillatsialaarparput, kisianni aamma allamik eqqartugassaqarpugut. Timersornalerit aamma nuann' aalluttorujussuuat. Allanillu aamma eqqartuilaartussaagatta. Uterfigeqqilaarumaarpatsigit. 1717-imut SMS-erluni allallugu aqqut 1, suli tassa taanna ingerlavoq. Kiami taava unnuk manna 15.000 kronit taakkua eqqussavai, peqataalluarisi. Facebookip silarsuani pisut malinnaavigilaarlugit ilaatigut qujanartoqartarlunilu tupinnartoqalaartarpoq. Aallakaatitsigaangatta ilanngutassiannguaq qulequtaqartoq Aka Ivalu takusarparput. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut, sualummillu aamma Facebookip silarsuani pisut sammillugit eqqartuisut. Aka Ivalu, qanormi taava unnuk manna eqqartugassaqarpat? Tusarnaagara nuann'. Ukulu aamma nuannerneq. Imaattoq tusarnaarnikuuiuk? Taartumi podcast. Suna? Taartumi podcast. Nå, sunaagamimi. Qaa. Imaattoq, ullutsinni malinnaalaarniarit. Ukua, taakku imaattut. Naluiuk? Tusarnikuuakka kisianni tusarnaarnikuunngilakka. Imaattoq aliortukkanik qivittuannillu eqqartuisartut. Aatsaannguaq ataaseq naaqqammariga pissannga. Uummaa tusarnaajutigalugu aliortukkap tatamittussaavunga silaarullu. Aa, qaa taamarsuarmik tupattariaqanngilaq. Taamalumi ersitutigalugu uanga naamik. Qivittulersaartunukarnerlunga ajo. Aa. Kisianni qanoq nuann'. Ila oqaluttuaqattaartuniilluni soorlu qivittulersaartut ersinartukujuninni. Aliortukkallu. Qanoq nuann'. Kisianni ilumoortumik. Oo, qangami ulloq eqqasiorluta. Aa. Oqaluttualeriallarami arnaq. Taanna maanna Nuup eqqaani tupermiilluni. Aa. Niui nusutsissimagamik. Qanoq taava. Sinilluni. Uffami tusarnikuuara. Amiila. Ami. Taanna aamma imaattoq suugama aliortugama imaluunniit qivittoq. Aa. Qivittoq aliortukkallu assigiinngissutaanaluigit. Ulu. Aa. Ilaanni paatsiveeruttarallu. Ilumut qivittut. Aa. Inuillisimasullu tassa taakkua asimiittut. Aa, aa. Aliortukkat taava soorlu maani immaqa takusinnaanngilagut peqanngilaq aliortukkat. Taava qivittut soorlu attorsinnaallugu immaqa. Aa, taakkuugatta tipittartut. Aa, tipittartut. Taava aamma tipingaarmat silaarunnaasattartut. Ee, qujanartumik uanga takunikuunnginnama. Ee. Oo, kisianni qangami. Aa. Asimiilluta inuk inuunngitsoq ilatta takusimagamikku. Qanoq. Suki. Kisianni taava ukiakkut. Aa. Taakkumanna katersortarfinni, qanormaa. Klarsyn. Aa, clairvoyancesit. Aas, taakkumanna katersortarfinni inuit akiliillutik. Ja. Taava taakkua toqusimasunut oqaluussisartut. Ja, clairvoyancesit. Aa, clairvoyancesit. Ja. Taakkua peqataasimagamik ilarput. Aa. Taava oqarfigitissimavoq. Kussutsissimasoq. Kinami takussuusi. Qaa, atii taaqqusaanngilagut. Aa, upperiviusoq. Ilumut agger. Takussa, uakussut. Qaa taanna uppernanngitsoq, soorlu taanna aamma Beetlejuice, pingasoriataagaanni takkuttoq. Taanna. Kaa, isuma taannaqaaq. Tassunga soorlu assinngulaartoq. Kisianni ilumoortumik atii taaqqusaanngilagut, taaniarutsigit allortussaapput. Taamaammat qanga angakkut, imaluunniit angakkortallit ikiortarnikuuaat siuaragut. Tassa taamaattussaasimagami ilaa, Aammami ilaa imaattoqarpoq, atuagaqarpoq. Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga. Atuarnikuuiuk? Qaa, atuassava nuannertigisoq. Qaa, ersitutigalunga atuarniaruk tulliani asimukaruma qivittumik takuguma naamik iluarnavit. Qaa, aajuna qinuunnassaatit. Tassami. Uppertuunnginnera. Aa, tassami Kristumik tungaana uvanga. Kisianni upperaara allamikkut angineqartoq uagutsinninngaanniit. Qivittus. Aamma taanna atuagaqarpoq imaattoq. Siulersuakka angakkortalissuit. Siulikka angakkortalissuit. Aamma atuarnikuuvoq. Kaa atuassava. Qanoq Pissarsiaqarnarulooq. Ersinarpa? Nå, ersinalaarpoq, kisianni ersinarujussuanngilaq. Paasisaqarnarsuarpoq siuaatsinni. Kisianni ilaa uanga atuassagukku, aamma illit qivittuissuit akornanniinnikuuvunga atuassavat. Kaa ersinarunga. Ajunng. Erseqatigissaagut. Qaa. Qaa. Aat, atuassava. Aat, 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 taava, uagutsinnut tiguumaarpara taanna qivittuissuit. Qaa, assavat. Ja. Aka Ivaluaasiit nuannivipput. Qivittuissuit akornanniissimavunga atuagaq eqqaallatsiarneqarpoq, qivittulikkersaartoqalaarlunilu. Illit atuagaq taanna atuarnikuuiuk? Suu, tassa atuarnikuuara tamaat naallugu. Suu. Ja, eqqarsarnalaarpoq aamma pissanganarlunilu, tassa uattut aamma atuarnikuuakku. Immaqa unnuk naallugu eqqartorneqarsinnaagaluarpoq. Tassa oqaluttuarpassuinaat immaqa nuannissagaluarput eqqartueqatigiinnerlu. Taamaappoq. Kisianni allamik eqqartugassaarpugut. Arne, illit inuusuttuunerit aamma inuttut ineriartorutaanikuuvoq qisoq eqqartulaartussanngorparput massakkut. Tassa oqarputit aappallu inuusuttunnguullusi naapinnikuugassi taamaasillusi meerartaajaalaarnikuususi immaqa siusilaartumik. Arne, una ilaqutariinni kikkuunerlusi oqaluttuarilaarsinnaagukku assi una takuutigalugu. Tassa uani ilaqutariilluta tamattaalluta eqalliaqqaaratta Attu Kujataanut. Qaqqajunnaq qaavaneerujoorluta immitsinnut assilinikuugatta napittorsiisaa. Siulleqqaajuvoq taanna eqalliarnerput. Nuannersorujorujussuarmik sapaatip akunnera eqalleqatigiikkatta, angajoqqaakka peqatigalugit. Tassa nuannersorsuarmik taanna misiginikuuarput aappaagumut qeqartoortussaagatta. Pililluta taama. Pililaarsimavusi taama. Suu. Aana saninniippoq nuliat, angajullequtersi aana talerperlerpaamiippoq assimi. Akullerlu saamerlermiilluni ilaa. Suu, tullitsiaq. Nukarlequtersilu aajuna anaanami saavani. Ja. Suu. Takkuat, takkuat. Taava aamma immaqa illit inuunernut kinaassutsinnullu aamma toqqammaviliorlualaarsimasoq aallaavigilaariartigu uani assimi takusassatsinni tullinnguuttumi. Tassa uani assimi politiit atisaannik atisaqarput, tassa politiuniformeqarputit, tassa politiunikuugavit. Politiunikuunerit ilinnut inuttoq qanoq ullumikkut sunniuteqarsimatigiva? Tassa sunniutilerujorujussuuvoq. Timikkut tarnikkullu killiffinnut aalajangiisuunikuuvoq. Aamma inuttut assorujussuit ineriartuutiginikuugakku. Inuppassuit aamma naapittarnikuugakkit. Kisianni uannut eqqarsaatigissaguma tassa tunngaviliisuuvoq taanna uannik ullumikkut inissisimanninni. Aamma tunngaviliisuuvoq immaqa ikiuukkumassuseq. Pinaveersaartitsinermi ikiuukkumassuseq taanna aallaavigineruara. Immaqalu oqaannaraanni ima iluaqutaatiginikuuvoq ineriartornitsinni ilaqutariittut aamma nakooqutigisarlugu. Kisianni aamma taakkuinnaanngillat. Sumiiffinni aallusserusuttarpunga, meeqqani inuusuttunillu. Meeqqamma avatangiisai, nunaqqatimma avatangiisai, imaattorusullugit. Qanoq. Sunneeqataarusullunga, suleqataarusullunga. Nalunngilara politiitut suligaanni aamma sumiiffik ataasiinnaaneq ajortoq. Sineriak aamma angalasoqartarpoq, pisariaqartitsinerit immaqa naapertorlugit immaqalu aamma piffiit assigiinngitsut ilikkarnissaat pinerullugit. Illit politiiuninni sumiinnikuuit? Amerlapput. Piffissami sivisunerpaami tassa Nuummiinnikuuvugut. Taava Paamiuni. Aammalu sineriammi soorlu Qasigiannguani piffissaq sivisulaartoq. Aasianni. Taava uku illoqarfiit nunaqarfiillu allat piffissaq sivikitsumi najortarnikuuakka. Tassa avannaata tungaa amigaatigivara taavalu Tasiilaq amigaatigalugu. Taava kisianni ukiorpaalunni suliffiginerani tassa illoqarfippaaluit suliffiginikuuakka. Ukumi kingulliit amigaatiginerakkatit avannaaniittut Tunumiittullu. Qaqugukkulluni immaqa politiinngoqqissinnaavutit. Arne, angalaneq eqqartortillugu politiitut. Kisianni aamma politiitut sulinngikkaluarlutit ullumikkut ilaquttatillu aamma angalaneq ulluinnarsiutigisorujussuara sualumi immaqa aasaanerani. Angallateqarpusi, taanna paasinarpoq assinik aamma nassiussinikuugaanni. Aajuku angallatissinni assersi. Uku assit takutigalugit marluk aperilaassavakkit. Nalinginnaasorujussuarmik. Aap. Angallatersi qanoq ateqarpa? Immaqa eqqoriarneqarsinnaavoq Tupilak. Tupilak soorunami T41, Tupilak 41 salloq. 41 fuuseq. 19,41 fuuseq. Ja. 81-ilerlugu immaqa. Hej. Tupilak. Taava, taamatut angalaaraangassi sumut angalaakkajunnerusarpisi? Tassa piliniartarpugut. Angalaarneq uanga nuannarisorujorujuuara. Qaatuussarigakku aamma angalaarneq. Meeraagallaratta oqartarpunga uanga feriecentereqarnikuuvugut Akunnaap kangiatungaani Tulugartalimmi. Aap. Taamanikkut meeraanitta nalaani Akunnaarmiorparujuit taavalu aamma Aasiammiut soorunalimi. Danmarksimaarrattarnikuugami aasaq naallugu. Taamaallaat feriarunnaaleраанgatta Aasiannut utertarluta. Aap. Tassanngaanniit aallaaveqarpoq tassa angalaarneq uanga nuannarisorujorujuuara aamma tarnikkut nukissanik aallerfigisarakku. Joo. Meeraagallaramali aamma ataataga angalaaqatigisarnikuuara, asannittariaaseq ataataa atorlugu. Taamaattumik angalaarneq pingaartittorujorujussuuara aamma, taanna qujanartumik meeqqama ingerlateqqippaat. Meeqqavit ingerlateqqippaat. Assit tulliat takusassarput immaqa nuisiutigalugu tassunga ingerlaqqiinnaruit, tassa aavartarfiit eqqartoriarakkit. Aana aavarlusi oqaluttuassartaqartippat aamma una asseq. Suu, massakkut tassa oqarsinnaavunga meeqqakka tamaasa aavaqatiginikuuakka. Angajulleq Qangatsiarli aavaqatigisarpara. Taava uku akulleq qeqarnialermat aamma aavartinnikuuara. Taava nukarleq uani ilaavoq. Taava una nuannarigiga kinguaariit nikiffianni. Akulleq oqimaannerulaartumik nammappoq. Aap. Taava nukarleq quttoqqanik nammalluni. Kisianni aamma uaniippoq ilaqutariittut tamattaalluta aavaqqaaterput, taanna tassa imaappoq nuliara ilaalluni. Aamma taanna nuannersorsuarmik misigisaqarpugut. Ilaqutariittut aavaqatigiilluta. Immaqa avannaani allaanerussutigilaarpaa, soorlu weekendertuarsinnaagaluarpoq kisianni taava tuaviorluni. Ornitassaq ungasittarami. Aamma sila apeqqutaasorujussuarluni, apeqqutaalluni sumukarnissaq. Taamaakkami tassa naluara aalajangersimasumik aavartarfeqarnersusi, aalajangersimasumik aavartarfeqarpisi? Tassa uanga Aasianniinninni marlunnik aavartarfiit ornikkusullugit nuannarivakka. Tassa uaniippoq Aasiaat qiviarutsigu aana Aasiammiutoorlugu seqinniusaami toorneqarpoq. Taava una ilorleq sermersuup eqqaani tassa ussuit qinnguat. Niaqornaarsuit iluatigut tassa umiatsiarput qimattarparput Itilliarsummi taasarpaat, Itilliarsummut. Taava immikkut umiatsiaarannguamik maskiinaaralerluta ilummut 2 tiimit ornittarparput. Taava massakkut tuttoqalernikuugami siullermik qaqqap qaavani, qaqqap qaavanukaqqaarluta, aatsaat aavartaratta 4 tiimit, 6 tiimit pisoqqaarluta kujammut, kangimut. Massakkut taamaassaapajaarpugut sissami tupiinnartalernikuuvoq. Taava aappaa aappaluttut aatsaannguaq takuarput seersinnilik. Uanga taanna qaatuutariinnerugakku, ornikkusuttuaannarpara aamma, aavarfigissallugu nuannertorujuugami kuussuaq, taanna kuuppalaaq, qaqqallu. Taavalu seersinilinnut aamma nuannaarputigigamiuk imaluunniit nassuttuut tamaat eqqarsaatigigaanni naggorittoq, tipigittoq. Allaaqutigisaramiuk soorlu nassuttuumut pulalluni, nassuttuumut pulaannarluni anoraanut naasut naammalertaratik tassa nuannequtaa. Naatsukullammik. Aatsaannguaq aka Eva takuneranni eqqartutsiaramikku aamma qivittuussiaq akornanniissimavunga. Aavartillutit arlaatigut eqqumiitsorsilaarnikuuit? Annerusumik kisianni angajora umagallarmat pingasuulluta aavarluta uanga immaqa meeraallunga, inuusuttuaraallunga, umiatsiaat marluulluta sunaaffa Saqqarmiut aamma aavartut. Nammalluta akitsigut qaqqap illuatungaani ammukartut isigigatsigu. Taava tarriallannerani alla nueriasaarami. Taava taanna isigisatta tarriallannerani nammaarfik siumornikuuarput, taava meeraallaratta Liifakkut, Liifat. Aap. Atortarnikuusagut nammaarfiup qaavanut taanna atisat qaavanut ilinnikuusut. Kisianni soorunalimi inuttaqanngilaq. Aap. Kisianni tassa seersinnilimmiilluta, kisimiilluta, taannalu naapillugu Saqqarmioq. Allanillu inoqarani. Taassumalu piginagu. Taannaannaavoq. Taannaannaavoq. Sinnera angalaarnerpassuaq. Arlaata immaqa qimataa. Ilimanaq. Tassami. Suu. Arne, tassa eqqartukkagut nuanneraluaqisut ingerlaqqittariaqalerpugut, suli aamma ilinnut tunngasunut eqqartugassavarput allanik. Kisianni tassa Facebookimi videonik nassiussisoqartarmat aamma taakku taanna takusaqarfigilaartussaavarput. Tassa videomik qujanartumik takulaassaagut. Unali oqaatigilaassavara 1717-imut SMS-erluni aqqut 1. Suli ingerlammat 15.000 kronit eqqorsinnaavatit, peqataalluarina. Oqareernittut tassa aallakaatitsinerit tamaasa isiginnaartartut videoliaannik videotaannillu takusaqartarpugut. Periarfissaqarpusilu ilissi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV. Immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq@knr.gl videoliassinnik nuannersunik nassiussiffigilaassallugu. Facebookikkullu videonnguamik nassiussisoqarnikuuvoq. Video takusassarput ima oqaasertalerneqarpoq. Kai Uingiarteq timmiarakkiarigaat ujaasisuinnanngorlutik. Naggataani paasitippagut timmiaraqanngitsoq. Niuerniarluta Kai uinngiarami inuinngooq ujaasileqigamik. Oqariarmat filmiliorniassagama ammaaqqugakku. Kai Ali Jørgensen Jensen Qaqortuminngaanniit videomik nassiussisimavoq, atagu takulaariartigu. Ilumut. Video nassiunneqartussaq nuannerpallaaqaaq. Ilissi nassiusserusukkussi Facebookitsinni periarfissaq taanna atorluarniarisiuk, videonnguamullu qujanaq. Oqaatigilaassavaralu 1717-imut SMS-erluni aqqut 1. Taanna unimmat taamaalillunilu aqqut 2 aallartippoq, SMS-erluarisi. Arne, Facebookimut assinnguit ikkunnikuuarput. Tassa aqqusaap Facebookimi quppernera aqqutigalugu assimik ikkussinikuuvugut. Taanna massakkut saalaassavarput. Allattoqarnikuuvoq, inuulluaqqusisoqarnikuuvoq, aammalu aperisoqalaarluni. Taakkualu immaqa saaginnariarutsigit. Atuagassara siulleq aajuna. Aluunnguaq, ajunngitsunnguit, ilami taanna pajuk, nuannaartunarputinaasiit inussiarnersumik Nikku Brandt. Aluunnguaq. Ilisarisimasaat imaluunniit. Tassa nalunngisara suleqatiga. Okay. Joo. Taava aana Apati Sandgreen aamma allassimavoq. Ila unnuk Sandgreenerpaaluugunarput. Tassa. Diskunngooq tunua Sandgreen ulik. Arne Inutsialassuaq. Qujanaqaaruna Qasigiannguani peqaatsinni nukarlersarput, inequnarnersarput naapissimagakku. Imaallaat ningaartaarivatsigit. Nukappiararsuarnillu pingasunik ernertaarlusi inequnartorujunnik. Inussiarnersumik Apati Sandgreen. Apati, aap, aamma peqaraarpoq. Peqaraarsi aamma. Suu. Qanoq una nuliavit qatanngutaa? Naa, atuaqataa. Atuaqataa. Atuaqatikua. Atuaqatikua. Qasigiarmioqataa. Aap. Suu. Sungiusaasupajunga takunissat qilanaarnarsiinnarpoq inussiarnersumik Anders F. Hansen. Aanarsi, tassa mikisuaraasorli immaqa pingasut sisamat tallimat ukiulik sungiusalernikuuara. Aap. Sungiusaaqataalernikuuvoq. Massakkut Aasianniinngilaq kisianni Sisimiuniippoq. Aap. Suu. Takulivikkunartusi soorlu aat. Suu, tassa Nuummukaliippugut, unammialiippugut, marsimi. Nuummukaqqiliu. Nuummukaqqiliu, suu. Arni inuusuttuaraasorli erinarsoqatigisarnikuuara. Sunaaffa. Ja. Qanga erinarsornerup silarsuaani sukasimaallaratta. Arni torrak meerannguit aallukkitit. Meeqqat unammisaqattaarmata isiginnaaratsigit nuanneqaaq. Sulilluarina inussiarnersumik Nuka Mette Rasmussen Larsen. Tassa meeraallunga erinarsoqataasalernikuuvugut. 12-inik ukuarlunga tassa qatituunngornikuuvugut. Ai. Taava immiusseqataavunga qassinik ukuarsimassuunga. 14, 13 cirka. Apersortinnerup nalapaava. Suu. Taava kisianni erinarsaarnikuuvunga ukiorparujoqaangajakkit. Aamma immaqa naammatsikullallunga. Kisianni erinarsortarpunga suli. Erinarsorsinnaavunga suu. Una ataaseq ilanngutilaassavara uani ingerlaqqinnginnitsinni. Soorunami kammassua Felix Ulrich kisiat eqqaavara. Imminnut sammisaramik nuannersumik inussiarnersumik nassiussisoq Arnaq Brandt Skifte. Sunaana imminnut sammisaramik nuannersumik? Inuttaata immaqa ilisarissavaa Inuunioqik. Inuunioqik. Taava sinnera nammineq oqaluttuaannassaaq. Aap, okay. Ajunngilluinnarpoq. Jaa. Inuunioqik, taamaappoq. Ajunngilaq. Tassa taamaakkami. Inuuneq nakuuneq. Arni, ullumikkut illit inuunerit pingaartitatillu massakkut sammilaartussanngorpagut. Qanoq ippit? Tassa ajunngilanga, ajunngitsorujussuuvunga aamma eqqartukkagut nuanneq. Taali. Ukua aamma tassami tunniussisut allassimasut tamarmik oqaluttuassartaarput. Taali, suu. Torrak. Tassa allassimasut uterfigeqqilaarumaarpagut aallakaatitsinerup ingerlanerani. Aatsaat kissaruttorpugut. Tina Foro. Tina Foro immaqa ilaatigut massakkut tikilaartussanngorparput. Arni inuuninni timersorneq aamma pingaartitarigitit nalunngilarput. Una asseq takoriarutsigu. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa taanna asseq nuannarigiga aamma. GM-imi siullerpaamik, GM-eq KAK aaqqissuussaani U15-inik aallartittarami. Taava angajulleruterput inersimasunngornikuuvoq. Taava 23-mi GM-imi tamarmik ujuminnakkami. Kisianni uani una Tina Foromi guldfesterluta siorna 23-mi. Assilitinnikuusugut ilaqutariittut aamma Tina Forosorujussuugatta. Taava guldfestertoqaraangat ujammitit nassarlugit nuannattaratta, aap, qanorluunniit angusaqarsimatigigaluaratta, nuannaaqatigiilluta inuppassuulluta, meerarpassuit inuusuttorpassuit. Massakkut inissisimaneq assorujussuaq taamanna nuannerpoq. Tassa inissisimaffik nuannersorujussuarmippasippoq. Qanoruna illit oqaluttuassaqartikkit timersoqatigiiffik Tupilak tassa T41 arlaatigut ajattaalaarlutik immaqa aallarnisaqqinnikuu una imaani qamani. Tassa ukiorpaalunngorpoq peqataaninni. Tassa T41 unittooraluarnikuuvoq sukkut tamaat takkutillattaarluni. Taava uku inuttai eqqaanngikkaluarlugit siulersuisuusarsimasut nikerartut. Kisianni siulliit kingulliit uku. Imaluunniit kingulliit siulersuisuusimasut. Tassanngaanniit 2011-imi tassa peqataalerpunga uanga meeqqanut sungiusaasunngorlunga. Taava siulersuisunut peqataajartorlunga siulersuisunullu ikkullunga. Taava massakkut kisiartanngupajaarpunga piffissaq taama sivisutigisumik ingerlaarfiginera. Taamaattumik oqaluttuassartaa nalunngitsorujunngornikuuara. Torrak. Suna tamaat naqqani aallartinnikuuarput. Ingerlaarfigivarput. Massakkut anguniakkagut angullattaalernikuuagut tassa meeqqaninngaanniit aallartilluta naqqaninngaanniit. Massakkut meeqqani inersimasunut aamma inersimasut sungiusarnikuusat uallaaq massakkut landsholdinut peqataasarpoq. Sunaaffa, tassa ajunngilluinnarpoq. Suu. Ingerlalluaannarpoq tamanna. Unammiartarsimarpasippusi aamma. Imaattoq una assi soorlu Qeqertarsuarmi assisaasimagunartoq takusassatta tullia. Assimiunut susoqartoq? Tassa taamani sungiusaasunngoqqaarama, 11-mi tiguakka holdini 14-iusuni, nummer 14-iusut. Taava una kisianni asseq 12-imi tigusaavoq. Sungiusaasooqatiginikuusakka Kunuunnguaq. Aamma ukiorpaalunni sungiusaasooqatigivara. Uani ilisarisimaneqarluartut ilagivaat René Eriksen Petersen aamma peqataavoq taavalu Niels Erik. Aajuku. Atii ilisarnangaarput. Suu, Niels Erik Eriksen. Tassa taanna nunatsinni landsholdinut peqataavoq aamma. Suu. Taamanikkut pissartanngoqqaaratta 12-imi. Qeqertarsuarmi aamma puiunaattut ilaat. Tassa taamanikkumiilli aallussilerpugut. Uku inuusuttuaranngornissaata tungaanut tassa paarinikuuagut. Massakkut inersimasorsuanngornikuupput, ilai nooraarnikuupput, klubbini allaniittarput. Tassa taamaattumik nuannaartarpugut taamanna qanoq takugaangatta. Maligassiuilluarlusilu aamma aqqutissiuilluartuuvusi. Ja. Ilaqutariit allarpassuit aamma nunaqqatigut assigalugit. Nunarput qimallugu aasaanerani sualummik immaqa angalasarnerit, feriartarnerit taama oqarluinnarluni soorunami aamma ilissi nuannarisareerpasippasi. Angalatillusi arsaattut eqqartoriaratsigit. Angalatillusi arsaattunik isiginnaariartarneq ilissi qanoq atukulaatigivisiuk? Aatsaat atortalerparput, una assi tassa FC, uagut ilaqutariit FC Barcelonariugatta. Uanga qangali FC Barcelonaavunga Romariokkullu nalaanni. Taava tassa meeraallungali FC Barcelonariunikuugama inuusuttuaraallungali. Taava isiginnaartuaannarnikuugakkimmi isiginnaartuaannarakkit FC Barcelonariunngornikuuvugut. Tassa isiginnaariarnikuuvugut kingullermik 22-mi ukiakkut hjemmebaanertut, Camp Nou. Uuma assi utoqqatserpunga, uuma assi tarrinnginnerani. Ja. Uani Messi unammeqataava? Naa, uani unngitsoq. Anguneringitsuulaarpoq. Pissangaleraluartumik. Ja. Tassa massakkut Camp Nou, FC Barcelona hjemmebania nutarterpaat. Tassa sunaaffa taamaannerisa kingorliit ilaat. Sunaaffa. Isiginnaarput. Arne, meeqqat taamannak angalaqatigiissut takuagut, takusassarsiortilaarlugit, paasisassarsiortilaarlugit. Taamali angalaqatigiissillugit misigisaqartinnissaat ilissi qanoq pingaartitsigivisiuk? Tassa pingaartittorujuarput ila Kalaallit Nunarput kisimi nunarsuaannginnami. Aamma nunarsuarmioqataanissaat siunissami atorluarnissaa. Taanna kissaatigiuaannarparput. Imaluunniit neriuutigisuaannarparput. Meeqqat namminneq aalajangertussaagamikku sorusunnerlutik. Kisianni nunarsuup qanoq takutilaarnissaa. Imaluunniit periarfissaqarfiini taamaakkusuntarnikuuvugut qangali. Massakkut ukiuni kingullerni aatsaat taanna atuleeriartorparput. Torrak, nuannarallaaqaaq, ja, nunarsuaani nartu isiginera tassami ila nunarsuaq, suu, nunarsuaagami, nunarsuup, taama, ilaanniikkamik Kalaallit Nunaat. Meerartagut eqqartortillugit tassa siunissarivugut taakkua tamanna uparuartorneqarsinnaanngilaq. Kisianni una assi takutitassarput kingulleq. Takullugu soorlu aamma Aasiannut, Aasiammiunullu aamma isumalerujussuusinnaasoq, ha? Ilaana. Aasiammiulluni una kaperlak aamma nuannertartoq immikkut. Taava aamma qaammariartornera. Soorlu massakkut upernariartortutut isikkoqarpoq. Sikooriarluni, sikoorikkiartuaartoq. Qaammariartuaartoq. Unganarsisarami taamaalillugu. Taava kisianni una assilinnikuusara ullaaq assakkut iterlunga seqineq kaaviinnartoq. Aasiaat taamaalillaraangat. Unganarsisarami. Diskobugti tamaat isikkivinngatsigu. Aap. Qillariinnanngoraangami ullorpaaluit kiassuaq anoreqanngitsoq. Suli aputitaqasaartoq. Una immaqa juuni aallartilaartuusimassaaq. Aap. Assut kusanarpoq taanna asseq. Suu. Isikkivigissorujussuarmiippasippoq taanna asseq immikkut eqqartulaassagutsigu. Allaanngikkama aamma ila qalipagaq. Suu. Aamma isumaqarluarpasippoq. Aasiammiulluni sualummik immaqa Aasiaat oqaluttuassartaa inissisimaneralu. Qatsunganeq. Fabrikki aamma ila aalisakkerivik amarlaatigut oqaluttuarineqarsinnaavoq ilaa sulisoqarpoq, tassa inuuneq, inuuneq ingerlavoq. Assut kusanarpoq. Tassa inuunerup isikkivia. Ilaa immaqa. Suu. Aammaluunniit isikkivimmiit assilisaagami. Taali. Ja. Arne, Facebookimi allassimasut nuannerpallaaqaat, taakkua appakaaffigeqilaaliivippagut, kisianni allarluinnarmik saaqqaalaassaagut, ilanngutassiannguamik takusaqalaassagatta. Aallakaatitsinerit tamaasa ilanngutassiaq qulequtalik Terlinga takusarparput. Ikinngutigiit sumiiffinni assigiinngitsuni naapinnerminni annissueqatigiittarnerat quianarsinnaasoq ilaatigullu aamma eqqarsartitilaarsinnaasartoq. Kingullermik nuannerpallaaqaat, unnuk manna qanormitaava eqqartuissappat. Eqqaasaqarpunga. Siunnersuutissannik eqqarsaqqissaarama. Aa. Massakkut Inatsissuagut alittorsinnarlugit, sittorsinnarlugit, nutaanik immitsinnut inatsisiliuuteqisaq. Nå, tassami ila ikupiginnarpassuugamik, kisianni qanoq torrak. Taanna amigaatigiippat, ila. Tamaasa qitsertuuseriarlugu. Soorlu assersuutigiinnarlugu, uanga Siumuuvunga, Siumukkut nunaqarfitsinni ataatsimiititsinngitsulluunniit imaluunniit ataatsimiititsisuugut peqanngitsunga, taava Siumuqatimma Naalakkersuisuni siunnersuutigisua uanga akerlerisara. Soorlu taamaakkut massakkut ila Siumukkunngu siunnersuutaat. Soorlu ukiorpassuarni massakkut nunarput ingerlanerluppoq. Taava Siumorparujoq imaluunniit Atassutterparujoq imaluunniit Inuit Ataqatigiinnerparujoq aqutsisuusarput. Tassa tamakku pisooqataassisimassapput qinersisartorparujuit taamatut ingerlatikkamik. Aali toqqaannaq Naalakkersuisut pisuutinniartaraat. Siumuuppata, tassa taappata, uffa nammineq qinigarigamikku, namminneq akuerisatik siunnersuut taakku. Tassa Siumukkut ukua imaluunniit Inuit Ataqatigiit soorlu siunnersuutaat, qinequsaarutaat akuerigamikku qineraat. Taava taakku qinersisartut naalagaaralugit siunnersuut. Tassami ilaqutaqarnermi, soorlu uanga ilaquttakkarujuuvunga ilaa. Tulliani immaqa qineqqusaaruma. Ilaqutarmi kattut tamarmik qujaginnitsimmat tamaavimmik qinissuaannga. Nalugu. Kisianni aamma ajoqutaanera. Qinertereeruit ajoqussuatit aamma kalaallit sinneri tusassuagut. Ilaa. Kukkusimanitit tamaasa. Aatsaaqqallorniarsarilissuaat. Ilaa, sumiartuleqqanikuunik. Qanorlu pikkorutsigaluaruit qallulissuaat. Kukkunersiorlutik kukkunersiorlutik takukkunerivaa. Taanna inuk tassaniittariaqanngilaq. Ilaa. Pikkorippallaaqaaq. Siuartinnialeqaaq Kalaallit Nunaat. Tassa taamaattuusipput ullumikkut. Ajornartorsiuterput tassa aamma annertunerpaaq ilaa. Ilumoortumik inuit piukkunnartorpassuit qassimmi taannaavagut kukkuninnguit ukiorpassuit pisimasut inuttat allanngorertut taakku tikkuartorlugit taakku pissutigalugit massakkumut atunnginnatsigit. Aammami qiviga massakkut ilinniarnissamut ilaa qinnuteqaliivippugut. Soorlu uanga, soorlu ilinniarnissamut qinnuteqarusuttunga soorlu borgmesterimut ilinniartunngorlunga imaluunniit nunap aquttuatut ilinniartunngorlunga imannak ikkutiinnappajunnanga. Ilinniaqqaarlugu ilumut tassunga tulluuppunga. Soorlu taamatut. Ilaa. Isuma taanna kusanaq. Torrak. Ilaa. Misigittiffeqartassagaluaratta qanoq pinerpa ilaa. Soorlu assersuutigiinnarlugu politikkimut puliniarutta politikkimut tulluarnersugut. Ilaa. Qangakkunni qineqqusaartuussisarnikuupput imminut sassaalliutit pillit qanoq oqassugut. Imminut tuniniarlutik uanga imatut iseruma iliorniarpunga, uanga imatut sulerusuppunga, massakkut partiit aallaaviugami, partiiqput imaaliorniarpoq, imaaliorniarpoq, aamma taanna ajunngikkaluarpoq, kisianni partiit pisuulluni ilai qinersisarput aunannguaq inequnarpallaaqaaq krydserniarpara, uimmaasiangigisaqarpianngitsoq. Ilaa. Imaluunniit. Isikkuminiaq soorlu. Aa, soorlu. Isikkua qararpasilluni kisianni qarasaa qaraanani. Soorlu uagut ilaa illit, ilaa isikkorneq qaraaneruvutit. Ilaa. Immaqa. Tassa taamaammat uku ilaa inuppassuit soorlu niakuluorujullit. Qanoq sianiippasittorujuk qaraasartut. Qaraat. Isikkuminnga eqqarsaatiginngisagut eqqarsaatigisaraat. Soorlu. Suu. Oqaatsit tallimat nalunngikkaat soorlu. Suu, taamaammat. Ullormut ataasiaannaqquguittartut. Taamaammat ilai oqaraangata ilaa. Inngannguarluni sianiippasippoq. Taava eqqarsaannartarpoq qanorlia qarak. Ilaa, qarak. Isikkumineq qaraaneq. Soorlu uagut. Uagut isikkutsinni aamma qaraanerugatta. Tassami tamatta inuit taamaakkaluarput. Inuit ilai qaraaniarpallaarlutik ajutoortaramik. Ilaa. Suu, qanoq pisoq. Taamaammat uanga misilikkusukkuusarpoq borgmesterimut ilinniartunngorlunga. Imaluunniit nunaquttisoq. Praktikkertut sapaatip akunnera. Qaammat, Misilillugu. Praktikkertoqarpoq mesteritut qaammat. Attailuamia. Ilaquttat tamaasa tapasserlugit. Uuma kalaallit taamaakkut qinngarna. Attailuamik ilaqutariaq. Politikki tassa politikkiugaluarpoq, politikkiugaluarpoq oqallinneq. Politikkiugaluarpoq, una illersuaq, umarsuaq, illersuaq, qaatunniari, maappatima. Politikki qimallugu. Itta inussua. Taamatut. Taamatut. Uagut ajoraluartumik kalaallit immitsinnut taamaakkutta. Taamaammat borgmesterit praktikkeqqugaluarpata naamik. Sequmeqinuaatsit. Ila, aammami taamaajuallaatigalunga soorlu. Takunngitsooqinuatsigu sivisoorujussuarmik piffissaq. Ila. Stresserpoq imaluunniit angstimikkusunngikkunik. Qimittaarisoqeqqinuunga aamma. Suliffimmi. Qanoq torrak kisianni borgmesteri. Ila. Ima assersuutigiinnarlugu kommunalbestyrelsip portunersioriarlunga aalateriffeqartarluni. Una nalunaaqutaq saneqqukkusukkussi aalaterissuunga. Illoqarfimmi ila. Nuannissagaluaq. Taamaammat ilinniartunngorusukkaluarpoq. Borgmesteri, kommunalbestyrelsi qanoq kaarta. Takujartortiusunamita igalaap portunermiissagaluarpit. Taava pikaniippoq aapinga. Tassami sorlermita igalaaq tassa una pukkippallaaqqa. Qulaatungaaniissinnaavoq. Ekasorit. Qa. Qa. Sådan. Sådan. Facebookimi quppernerput aqqutigalugu Arnimut apeqqutit. Nuannerpallaaqimmata taakku uterfigeqqilaassavagut. Ilanngulluguli oqaatigilaassavara 1717-imut aqqut 2 SMS-erluni allallugu suli ingerlammat. SMS-erniaratik kiami taava taakkua unnummut 15.000 kronit eqqussavai, peqataalluarisi. Arne, Facebookimi allattut amerlasoorujussuarpasipput. Unali aamma nuannersorujussuaq atualaarusuppara allassimasup Aviaq Reimer Olsenip allassimasaa. Arne, uanga kisima siullersaallunga angaanngora. Angaannguuna inuppassuarnik nalunngisalik aammalu kammalaatilik. Uangali angaanngu kisima pigerusuttuugakku illortaakka qatanngutikkalu ilaanni suli erliguuttaraluarpakka. Aammalu suli angaanngumiik kisima isumassorneqarnissara pisariaqartittarlugu. Angaanngu peroriartorninni ataatatut isigisanni qaninnerpaammat attavigiuartarpara. Sulilu ilaanni pisariaqartitsigaangama saaffigisarlugu. Soorunalimi soraluaqqaataallunga nalunnginnakku aamma nalussanngilara angaanngumut qanoq oqaruma piumasara pisinnaallugu. Kisianniuna eqqaamasariga meeraallunga angaanngu cykeloqatigalugu takuleqaagut qitsuaqqat tuniniakkat. Uanga pitaarusunnermik angaanngumut uteriisiusaaraluarama tassa inuuninni aatsaavissuaq angaanngumiik itigartitaagama eqqaamavara qanoq qiatiginerlunga. Angaanngulu misigisagut nuannersut ikinngeqaat. Ilaannilu marluinnaalluta angalaartarnigut puujukkiuppakka. Kisianniliuna aamma angaanngunga inuk pissanganartoq. Soorlu naartulerama qujasaagatta nuanneqqinnaamik iliortoq aammalu soraluaqqiuteqqaatitaarami aamma allaqqinnaamik iliornikuulluni. Taakkuali nammineq oqaluttuariniarunigit oqaluttuariumaarpai. Angaanngu annertuumik ugguuna apuussinngikkaluarlunga qujanaq illiugavit, illit aamma uangaaninnut isumalerujussuuvutit. Inussiarnersumik Aviaq Reimer Olsen. Ila nuannerpallaaqaaq. Aamma. Soorunami ukiarlunga tassa soraluartaaqqaarpunga. Uanga suli anaanakkunniillunga. Aviaq aamma illoqatiginikuuarput. Qanittuaraarluta, uanga aallarnissama tungaanut ilagisarnikuuara. Uku oqaluttuassartai meerartaarama ullaassakku baby inunngormat babymi taasaratsigu. qummoortartornikuugama ullaassaannarpoq. Aap. Suu, paasineqannginnama qujanartumik. Taanna illerlaartutut imaattulaaginnassuara. Aap. Suu. Takkuat. Nå, Aviaq, qujanarsuaq illit aamma allassimagavit. Allattut suli arlaqaalukkaluarpoq. Kisianni piffissaq ingerlapallammat. Aamma issiaannartariaqannginnatta Arne. Isumaqarpunga immaqa imermik niorsillatsialaariarluta. Una tupilak tusaalaassavarput, sukasaatigalugu sukasaarsaarnissamut, ha? Ja, assiaanngilaq. Joo. Immaqami nikueriarluta tassa massakkut sukisaarsaarfissatsinnut ikaarsaalaartussanngorpugut. Cykelissaagut, ipussaagut, pointinnanniullutalu. Suu, tassa piareeqqapput. Inissikanneriaruit sekundilersussaanga. Aallasassiugut. Aallasallualaaginnassuutit. Viinnamentalitetippoq angisorujuugami aamma. Aap. Taava. Ajunngilaq. Ja. Aap. Taava uppernarsiniartariaqassuaq. Aap. Tungusakkannut. Ja. Tassa Tina Fogh aallugu ukiorpassuit, ja, ukiuni 13-inngortorsiorunarpoq. Aa, qanoq. Uanga. Aa, 11-milu oqartutit. Ja, 13-inngussuakka. Tassa. Minnerpaamik 13 metertariaqarputit. Ja. Sekundit 30 oqaruma aallartissuakka. Tassa tamanngua ingerlarsuinnassuutit. Oqaruma unissaatit. Aap. Aa, takussavara. Akunnaamut apuussimaarlutit. Piareerpit? Tuluartalimmut. Tre, Tina Fogh. Tre, to, en. Takanna. Oqinnermullu. Ja. Sut. Tassa ingerlarsuunnerit. Tutivara. Suli 20 sekundit. Naatisukalluit. Ai, affaanut killippugut. Qaa, Tina Foghpassuit maanilliarrapput. Makisaasiammilu oqalulerpoq. Ja. Aana pusilerpugut. Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Assa, 520. Ala, innafoorungajak. 520. Aana imilaarusukkuit utaqqiisaa. Ja. Uanga allattuininni. 520. Arne, ajulaanngilaq. Tassa. 520 meterit cykelerpat sekundit 30 ingerlaneranni. Aammaluunniit arpannikuugama. Tassa kissassernikuugavit. Taava tassa ipulaartussanngorpugut, Akunnaamiit immaqa Tuluartalimmut. Kitsissuarsunnut. Haa, sumut? Tuluartalimmut. Tuluartalimmut. Ja. Tassa inisseriaruit. Taakku kinguutissavagut. Uani tassa ipuinnassaatit. Ja. Iporiarnitit kisinneqassapput qamanngaanniit. Ja, tassa uanga sekundilersussaanga attaannguartullu. Taava tunumoortarluarma ila? Suu. Okay. Taamaappoq. Taava tassa iporiarnitit qassiunersut kisissavagut, taakkua iporiarneq ataaseq 1 meter pointimik naleqassaaq. Okay. Ajunngilaq? Ilaana. Kiisa Aasiammiutut oqalulerpoq. Ilaassuit. Ilaana. Joo. Joo. Piareerpugut. Aap. 30 sekundit. Tre, to, en. Takanna. Oj. Oqinnermut. Oqinnermut. Tassa KNR tamaat aana aallartippat torrak. Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Ja. Naa. Apuuttupiluuvugut, haa? Ilaana. Takuat. Arne. Aaliuna kinngugaluarlutit naqeqqikkavit. 35-eriarlutinngooq. Nå. Iporiarsimavutit, ajulaanngilaq. Tassa uunga killikkallarpugut. Kun. 35, 35. Ajoraluanngilaq, haa? Suu. Takuuk. Tassa imaappoq neriuuteqarluarputit. Oqariinnarsinnaavutit top 1-imiikkallarputit. Nå. 555 pointeqqavutit massakkut suli ukua milorujunnagit. Siulliugallartut tassa Kim Godtfredsen 550 angusimavat. Kinngunngikkaluartoq tala. Joo. Saapu. Kisiannimi suli. Ja. Uani aamma sukataarnerusariaqarputit kammalaat. Una killeq. Una. Uteqqusaanngitsoq una. Aa. Tutinagu. Pissutigalugu aatsaat arfineq-aappassaa aallakaatitsivugut. Aap. Suli qassiusimassanerput 15, suli 16-inik aqqusaartoqartussaavoq. Taamaattumik pointit ukua eqqaalaarsinnaakka periannginninni. Qeqqaniittoq tassa aappalaartoq. Taanna 75 meter pointinik naleqarpoq. Aap. Taava qaqortoq tullia. 55 qernertoq tullinnguuttoq 40 qaqortuuna silarleq 25 qernertorlu silarleq 5 meter point. Taakkua sila taanna tassa pointinik naleqanngilaq. Joo. Tassa piareeriaruit kisitsinissatsinnut piareeqqavugut. Tina 40. Tuupeeqqaani imaaliortarnikuugatta. Tassa. Aat. Aap. Shit. No, no. Assa. Tassa uani pointinnanngitsoorputit. Taava tassa imaappoq una nullioriarmat ilanngutinnginnarpara. 550, 555. Aa. 555. Aamma ajulaanngilaq Arne. Femmit tallimat. Assigiit pingasut. Takkuummi. Ernitit salloqi. Isumaqartitsiniarsa. Tassa. Aqqusaartut siulliit arfineq-marluusut taakkunani illit siuttunngorallarputit 555 meter pointinnaqqagavit. Una kisi kisimi. Tassa. Immaqa tulliani ila. Ikunngutseqqiinnariarta. Ja. Ajoraluanngilaq, aa? Kiak. Kiak. Imertulaartarlutalu, skål. Skål. Qanoq misigisimavit? Oqinnermut una ipu. Aap. Taava nakkatallappunga tassani. Aap. Kisianni ukua miloriarneri torrannerusinnaagaluarpoq, ala. Tassa taamaappoq, ja. Taamaakkami. Kisianni taamaakkaluartoq. Nummer etsinngorallarputit, 555 meter pointerlutit. Arne, tassa una imerfik nilluiittuuvoq, tassa tiitorfik nilluiittunnguaq. Imermik qalattumik imerneqarsinnaavoq, kaffite, imerluunniit qalattoq. Aamma soorunami nillertumik atorneqarsinnaavoq. Siminnguaqarpoq, tassa asimiitsillutit atorsinnaavat, iluartorujorujussuuvoq. Soorunami aamma aqqusaartugut ukusartunnguamik tunisarpagut. Sukisaarsaarfik aqqusaareersimatsiareeraangamikku. Aana ukusartussat. Taanna aamma ipittorujussuuvoq, aavaleruit atorumaarpat. Ilimanaq. Ipittorujussuuvoq sissuerlutit. Hej. Yes. Arne, tassa aallakaatitsinerput tamaanga killinniartariaqalermat, naggasaaniartariaqaliivippunga. Illit arlaannik iluara qanoq. Uku eqqartukkagut eqqarsaatigilluarlugit soorlu ila meeqqanut inuusuttunut sammisorujuuvugut. Taava uagut inersimasutut meerartagut pillugit akisussaasuuvugut, taavalu aamma maligassiuisussaalluta. Meeqqat uagut isigisarpaatigut qanoq iliornersugut. Immaqa taanna oqaatigilaarusullugu, uagut torersumik ingerlagutta aamma meerartagut torersumik ingerlassapput. Aallussigutta meeqqagut aamma aallussissapput. Tassa taanna oqaatigisinnaavara. Taali. Aasiammioq, Aasianninngaanniit, Arne Sandgreen, Arne Sandgreen. Arne Sandgreen Reimer, qujanarsuaq unnuk manna KNR TV-mi aqqusaalaarsinnaagavit. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Ui. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 1717-imut SMS-ertunik makitaasut saqqummiutinngilaatsiarneranni kajumissaarutigerusuppara. Facebookimi quppernerput allaffigalugu videonik qujanartunik nuannersunillu nassiussisoqarsinnaammat periarfissaq tamanna atorluarniarisiuk. SMS-ersimasunullu, SMS-ersimasunilu makitaasut aajukkua tassa. Unnuk manna 1717-imut aqqut et allallugu SMS-ersimasunik makitaasoq tassaavoq Kirsten Abelsen, Aasiaat, Aasiammioqatit, 15.000 kroninnarpoq pilluarit, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqaqqikkumaarputit. Unnuk mannalu avannaallalaarpasinniarpasippugut aajuna aqqut to-mut makitaasoq Ernst Jensen, Ilulissaninngaanniit, illit aamma pilluarit. Pilluaritsi 15.000 kroninnappusi. SMS-ertunullu tamanut qujavugut. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut, sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.